Hoy, girls! Hoy, girls! Okay ra mamamili ta. Basta seryosohon lang. Hoy, girls! Mura kag ulan. Kung walay init, wa kayo yan! Bagong tuig na wala Japon kay mauyab. Way uyab, kinsa diri way. Hoy, girls! Ang love, murag botelya. Way lami kung walay sulan. Hoy, girls! Manong sa motor magin mo sakay. Kung diri lang di mo sa kuha mo sakay. Hoy, girls! Mura na mong lipstick. Dispre. No. Lipstick dispre. Ya, uy. Hoy, sakto ko ba? Hoy, girls! Kanang lab. Mura na nagbaboy. Kung may sagbot, walay langit! Got my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so Hoy, girls! Batig nong, pero tsadag motor? Sugot na yun! Hindi siya halaga. Ay, di ka nga hilagan, ikaw ma-genetic ka. Ako na po. Kung nakabay tumoy. Hoy, girls! Ang lab murag kabilya. Garang-garang mo sa kilid, pero mas garang-garang mo na kuha. Ana siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaga, pwede dali cutie going. Hoy, girls! Ang lab, mura na nagruse. Sabot-sabot lang! Nagrose everyday. Para everybody's fresh milk. Hoy, girls! Kanang lab, mura ra inini tubig. Magkadugay, magkakol. Sa malamig, sa malamig. Hoy, girls! Ang lab, murag kaabaw. Kung way baka, way kading. Hoy, girls! Ang lab, mura rag Nescafe. 3 in 1. Pero ikaw, may only one. Feel kong hinanap ang tulad mo. Ikaw ang pagpawi sa uhaw ko. Hoy, girls! Ang lab, mura na gatas. Wala iniwang kung wala na usong diet. What the fuck? Di ka nga hilagan, ikaw ma-genetic ka. Ate, Rigo. What's up mga kakibi? Thank you for watching, guys. And please subscribe our channel and don't forget click the notification bell para update kayo sa bago ng videos, and don't forget like, comment, share and subscribe. My name is Nicole. My name is Tropakoy. My name is Puyax. My name is Lipax. My name is Demulag. At kami ang Kadingilang Bullets. Yo! Peace! Hoy, girls! Ngano kung dadang motor pero batig naong Yung makuha na drink. yeah, hoy, girls, anong kung batig naong sa sadag motor sugot na yun kung saan akong ranger ba? Hoy, girls! Anong kung bati og naong pero sadag motor in love na yun? Hoy, girls! Mura kag botelya. Ay, di sopyan. Ay, ito Hoy, girls! Ang lab, mura na nagruse. Sabot-sabot lang! ay, panag ito ka, ano mo? Hey, pobre lang ang musikero ning lumad na upungan ng plano na untang mo undang pero karuni pa dayon para ang Bisaya musika legono na mo ba?